Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экономика перекетлӗ пулмалла. Паян Чӑваш Ене пӗтӗм тӗнчери финансистсем пухӑнчӗҫ. Элӗк районӗнче халӑха авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли кӑҫал 100 проценчӗпех пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкарта паян чаплӑ лару-тӑрура Раҫҫейри литература тата Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Раҫҫей финансисчӗсем паян Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Тӗп тема – бюджет политики. Унта регионсен финанс ведомствисен ертӳҫисем килнӗ. Волгоград, Тверь, Иркутск облаҫӗнчен тата ытти ҫӗртен те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей тата Чӑваш Ен финанс министерствисем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, консалтингпа информаци компанисем сумлӑ йышпа иртӗр финансистсен форумӗ. Раҫҫейре кама пурӑнма лайӑх ыйтӑва хуравлас умӗн хальхи укҫа тӑкакне саплаштармалли майсене те шута илмелле. Чӑваш Ен бюджетне йӗркеленӗ чухне ку йывӑрлӑхсене малтанах палӑртса йӗркеленӗ. Унта ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи указӗсене пурнӑҫлама социаллӑ тӳлевсем валли майсем пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа малашне бюджет укҫине перекетлес тӗллевпе патшалӑх тата муниципалитет учрежденийӗсенче пӗрлехи бухгалтери тума сӗнчӗҫ. Ун чухне пӗрлехи базӑпа усӑ курса кирлӗ информацие вӑхӑтлӑ хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Налук законодательствине те улшӑнусем кӗртесшӗн. Вӑхӑтра налук тӳлеменнисем, пухманнисем валли пени ӳсет. Ку тата ытти ыйтӑва ыран та пӑхса тухса сӳтсе явма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов, Республика. Халӑха авариллӗ ҫурт-йӗр фондӗнчен куҫармалли республикӑн тӗллевлӗ программин пӗрремӗш тапхӑрне пурнӑҫласа пӗлтӗр Элӗк районӗнче 73 ҫынна йӗркеллӗ пурӑнмашкӑн 24 хӑтлӑ хваттере куҫарнӑ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Халӗ телейлӗ ҫынсен район центрӗнчи колхоз урамӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра тинех меллӗ условисенче пурӑнаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫ органӗсем кӑҫал та ку енӗпе ӗҫлемелли плансен пысӑк. Ун пирки Игорь Поручиков тележурналист хатӗрленӗ сюжетра тӗплӗнрех. Асӑннӑ программӑн пирвайхи тапхӑрне пурнӑҫа кӗртмешкӗн Элӗксем хыснаран 23 миллион тенкӗ ҫуру тӑкакланӑ. Малашлӑх тӗллевсем те тата пысӑкрах. Килес ҫул эпир пирӗн тата икӗ нумай хваттерлӗ ҫурт хута кайма кирлӗ. Ҫав сентябрь-октябрь уйӑхӗсенче вӗсем пурте куҫса пӗтмелле тесе шутлапӑр. Значит, ҫурт-йӗрӗ аван ҫӗкленсе пырать. Пӗри вӑл 54 хваттерлӗ ҫурт, тепри 24 36 хваттерлӗ ҫурт. Унта, значит, унта пӗр ҫуртӗнче 16 хваттерӗ вӑл ҫак ветхий аварийный ҫуртпа куҫмалли хваттерсем, ытти ӗнтӗ вӑл ҫав кам пирӗн аукциона хутшӑнчӗ, кам ҫав аукциона под строительство жилья тепӗр те ҫурт-йӗр ҫӗклемелли ҫавӑрма тӗллев лартса ҫав аукциона хутшӑнчӗ, Вӑл хӑйне валли. Вот кам илес тет, калӑпӑр, Элӗк районӗнче пурӑнакан ҫынсем, вӗсем унта ҫав ҫурта илме пултараҫҫӗ. Значит, паянах ӗнтӗ вӑл ҫав хӑйсен укҫа тӳпине хывса малалла ҫурт-йӗрне ҫӗкленӗ ҫӗре пулӑшма пултараҫҫӗ. Вот вӑл вӗсен ҫурчӗ пулать. Вот. Эпӗ ӑнлантӑм, эсир кӑҫал ҫак авариллӗ ҫуртран ҫынсене куҫарса пӗтеретӗр. Кӑҫал пирӗн куҫса пӗт... Да, 15-мӗш ҫулта эпир куҫарса пӗтеретпӗр. 15-мӗш ҫулта пӗтӗмӗшлех пӗтет. Но вот ку ӗҫ пирӗн питӗ ӗнтӗ кал-кал лайӑх пулса пырать тесе каламалла ӗнтӗ. Шанчӑк пур, чӑнах та шанчӑк пур. Элӗк сали ҫийӗн ҫӗкленӗ хӑватлӑ башня кранӗ кунта пуҫланӑ пысӑк стройкӑна питӗ лайӑх сӑнарлать. Малашлӑха вӑл ырӑ сӑн кӗртет. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Элӗк районӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштаракан ятарлӑ кӑларӑм ҫӗнӗ хыпарсен хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу ярӑмпа тухать. Юлташсем инкекре палӑраҫҫӗ, теҫҫӗ халӑхра. Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт ишӗлме пуҫласан унта пурӑнакансем тӑванӗсем патне Граждан урамӗнчи общежитие куҫрӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсемпе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков, прокуратура ӗҫченӗсем, строительство министерствинче вӑй хуракансем тӗлпулу ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурт эскизӗпе паллаштарчӗҫ. Ӑна кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче никӗслесшӗн. Ҫӗнӗ йышши хваттерсем тума палӑртнӑ хула администрацийӗ инкек курнисем валли. Кӗҫех кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа 2016 ҫулта Шупашкарта 16 хутлӑ ҫурт хӑпартӗҫ. Унта икӗ подъезд, 80 ытла машина вырӑнне туса хӑварасшӑн. Анчах унччен маларах ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатмалла-ха. Вӗсенчен пӗри, малтанхи пӳлӗмсем вырӑнне хваттерсем параҫҫӗ. Тӑваткал метрсем те малтанхинчен самай пысӑк. 14 тӑваткал метр вырӑнне 18 ытла. Ҫавна кура хушма пурӑнмалли кӗтесшӗн тӳлемелле пулать. Ҫавӑнпа кредитпа тата ытти ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур вӗсен. Паллах, ҫӗнӗ хваттер уҫҫине иличчен кӗтме тивет-ха. Вӑхӑтлӑха пурӑнмалли кӗтес тупса тертленмелле пулӗ. Унта общий коридорсем пек, туалетне унта каймалла, унта каймалла унта. Кухнине тоже унталла-кунталла. И вот примерно вон алӑк уҫӑлчӗ. Вот ҫанда ҫити мискӑсемпе утас пулать пирӗн. Вообще-то обещать тунӑ-ха пире тахҫанах, что пулать, пулать. Пока халь ним те ҫук. Халь пока данное время ним те паман пире еще. Ну, кӗтетпӗр ӗнтӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – ишӗлчӗк ҫурта унӑн хуҫисем хӑйсен укҫипе иштерме, тасаттарма пултараҫҫӗ е хула бюджечӗн укҫипе усӑ курма. Ун чухне компенсаци те илееҫҫӗ. Ҫавӑнпа нарӑсӑн 15-мӗшӗччен вӗсен тӗплӗ шутламалӑх вӑхӑт пур-ха. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов, Республика. Вырӑнти общество хӑйтытӑмлӑхӗн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Вӗсен ертӳҫисемпе республика тата хула пуҫлӑхӗсем тӗл пулчӗҫ. Вырӑнти общество хӑйтытӑмлӑхӗсем граждан обществине аталантарас енӗпе хӗрӳ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем халӑха хумхантаракан ыйтусене администраципе килӗштерсе татса параҫҫӗ. Ҫавна кура хулара пурӑнакансем те вӗсен ӗҫне, усӑлӑхне туйса илме тивӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев хӑш-пӗр микрорайонти хӑйтытӑмлӑхсем ку тивӗҫе туллин пурнӑҫлайманнине те палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене ку енӗпе тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче юлашки вӑхӑтра социаллӑ пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас енӗпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт-йӗр ҫӗкленет, ҫулсем тӑваҫҫӗ. Чи пахи, халӑх сывлӑхӗ ҫинчен те манмаҫҫӗ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн юлашки икӗ ҫулта кӑна Хӗрлӗ Чутай районӗнче хыснаран 35 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Унпа усӑ курса районӑн тӗп больницине тӗпрен юсаса ҫӗнетмешкӗн пултарнӑ. Халӗ кунта хӑтлӑ, ҫутӑ, ҫӗнӗ оборудовани те нумай вырнаҫтарнӑ. Чи пахи вара ҫакӑншӑн кунта сипленме килекен Чутай халӑхӗ питӗ кӑмӑллӑ. Ремонт хыҫҫӑн питӗ тирпейлӗ, аккуратно, врачсем сӑпайлӑ. Хӑвӑра мӗнле? Ну, больницӑна килес килет ӗнтӗ. Мӗнле калас чир-чӗрпе мар, просто кӗрсе кайсан приятно уже. Кӑмӑллӑ, да, кӑмӑллӑ. Условисем лайӑх. Мӗнсем, аппаратурӑсем питӗ ҫӗнӗрен, ҫӗнӗ врачсем, малтанхисем халь калать те ҫамрӑк врачсем. Ага. Паллах, сиплев учрежденине тӗпрен юсаса ҫитнӗ хыҫҫӑнхи ырлӑха кунта ӗҫлекен медсестрасемпе врачсем те питӗ хапӑл. Интернатура пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме килтӗм ҫак Чутай районне. Чутай районӗнче уже ҫӗнӗ зданинче эпир ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Но кайран ҫав Ӗҫленӗ май ҫав зданинче улшӑнусем ытлах пулсах иртеймарӗҫ, потому что пирӗн укҫа-тенки пулманнӑ май япӑхланма зданисем тытӑнчӗ. Ҫак последний икӗ-виҫӗ ҫул хальхи вӑхӑтра действительно питӗ пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Ҫакна, да, ҫакна халӑх та калать. Если эпир малтан Каждый ҫул отчетный собранисенче ялсем тӑрӑх ҫӳреттӗмӗрччӗ пулсан, ҫында выступленисемпе ялан вопроссем пулатчӗҫ. Вот мӗн тума сирӗн кунта япӑх, унта япӑх. Конечно, каждый ҫын курать ҫав япӑхлӑха. Но хальхи вӑхӑтра вот последний пӗр ун пек ыйтусем пулман тесен те пулать. Потому что наоборот калаҫ, халь чӑнахах та курапӑр, что больница Чутай районӗнче пӗтмест, а то яланах пӗтет больница, все, пирӗн кайран шта каймалла, лечиться тума тетчӗҫ. Халь вӑл вопроса каламасть те, потому что яланах калаҫ пӑхапӑр та ытти районсемпе даже сравнивать тусан сирӗн районта лайӑхрах тесе калаҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче кӑҫал тата тепӗр икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Ҫапла майпа кунта республика Пуҫлӑхӗн программи туллин пурнӑҫланать. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Енре паян чаплӑ лару-тӑрура Раҫҫейри литература ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче вара халалласа пысӑк уяв иртрӗ. Оперӑпа балет театрӗ паян чӑн-чӑн пултарулӑх лаҫҫи пулса тӑчӗ. Уява килекенсем валли республикӑри ҫыравҫӑсем кӗнекесен куравне те йӗркеленӗ. Кашни лаптӑкра ӗҫ вӗрет. Пӗрисем кӗнеке авторӗсемпе паллашаҫҫӗ, теприсем художниксен ӗҫӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Республикӑри ҫыравҫӑсем вара хӑйсене пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртаҫҫӗ. 2015-мӗш ҫул литература ҫулӗ тесе пӗлтерни. Пирӗн республикӑра литература ҫулӗ кӑна мар, Константин Иванов ҫулӗ тесе пӗлтерни вӑл ҫав тери пысӑк пулӑм. Эпир писательсем савӑнатпӑр. Ку пире ӳлӗмрен тата активлӑрах, маттуртарах ӗҫлеме пулӑшать. Ку вӑл пирӗн республикӑра писательсене хисеплеме тытӑнассине пӗлтерет. Эпир хамӑра хисепленине кура ҫӗнӗрен ҫӗнӗ лайӑхран лайӑх кӗнекесем ҫырма тытӑнтӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗ хушшинче кӗнеке вуласси ҫӗнӗрен вӑй илсе ҫунатланмаллине палӑртрӗ. Чӑваш Енре 2015 ҫулта Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа йышӑннӑ. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ классикӑн Нарспи поэми ҫынна юратма, тӑван ҫӗре хисеплеме, пирӗн несӗлсен йӑли-йӗркине упрама, чӑвашсен тӗлӗнмелле пуян культури пирки ҫырса кӑтартнӑ. Пирӗн вара ҫак пархатарлӑ ӗҫе пуян тупрана упраса хӑвармалла терӗ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ ӗҫре хастар пулнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ уҫӑлнӑ кун Валерий Туркай ҫыравҫӑ вулакансем валли парне хатӗрлерӗ. Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче пурӑнакан тутар, пушкӑрт, мари, мордва, удмурт, коми чӑваш поэзийӗнчен 700 сӑвӑҫ суйласа илсе куҫарчӗ. Ҫиччӗрен ҫиччӗ ятпа хӑйне евӗрлӗ антологи кӑларчӗ. Паян наци библиотекинче ҫӗнӗ чун ҫимӗҫне пахаларӗҫ. Валерий Туркай пултарулӑхне юратакансем, ӑна хисеплекенсем паян Комипе Тутарстан Республикинчен те килсе ҫитнӗ. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗ, чылай литература премийӗн лауреачӗ. Унӑн сӑвви-калавӗсем вӗренӳ кӗнекисенче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ. Лара-тӑра пӗлмен поэт таҫта та ҫитет, курать, ҫырать. Хӑй ҫырнипе кӑна лӑпланса лармасть. Ытти республикӑсенчи авторсен сӑввисене чӑвашла куҫарассипе те пӗрмай тимлет. Ҫак чун ҫимӗҫӗ пысӑках та, хулӑнах та мар. Анчах поэзие калӑпӑшпа та, виҫе йывӑрӑшӗпе те виҫме ҫук. Мӗншӗн тесен вӑл хӑватлӑ сӑмахпа пуян, ӑна вӑхӑт тата халӑх хаклать. Вӑл хӑй курнине, хӑй туйнине, хӑй шухӑшланине, хӑйӗн чун ыратӑвне вӑл ал лаппи ҫине кӑларса хурать вӑл. А эпир те пурте, пирӗн те пурин те чун ыратать, калӑпӑр, унашкал самантсем пулаҫҫӗ, кунашкал самантсем пулаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑнпа вӑл хамӑр чунри мӗнле калас пулать, пирӗн чунри мӗне те туйса илнӗ пек. Ун чунӗ, калӑпӑр, вӑл халӑхран нихҫан уйӑрманнине пула, вӑл кашни ҫын валли ҫырнӑ пек туйӑнать вӑл. Вот ҫав енче ҫавӑнта унӑн вӑйӗ. Уй-хирӗм, ман юратнӑ енӗм, Тӑри мар юрлать сана савса. Эпӗ ку, ку эп, канма пӗлмесӗр шӑрататӑп юрӑ савӑнса. Ҫак йӗркесенчех палӑрса тӑрать. Чӑн-чӑн поэт вӑл хӑй тӑван ҫӗрне юратать. Чӑн-чӑн поэт вӑл тӑван халӑхне юратать. Чӑн-чӑн поэт вӑл ҫынна юратать. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекере пичетленнӗ сӑвӑсем вӗсем кашни этем, кашни халӑхӑн этемӗ хӑй халӑхне мӗнле шайра юратнине пӗлтерекен пулӑмсем. Ҫыннӑн чунне пӗлес тесессӗн, сӑвӑҫ чунне, ҫыравҫӑ чунне пӗлес тесессӗн, паллах, вуламалла вӑл ҫырнӑ кӗнекесене. Ҫак пысӑк ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма вара Валерий Туркая ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Тав Турра, манӑн ҫемье ку тӗлӗшпе йӗркеллӗ ҫемье. Вӑл мана ӑнланать, вӑл мана яланах пулӑшса пырать. Тата, паллах, юлташсем шанчӑклӑ юлташсем. Йывӑр чухне вӗсем манпа яланах юнашар. Ҫакӑ пуринчен ытла пулӑшнӑ мана йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, халӗ те пулӑшать. Паллах, юрату. Юрату тӑван халӑха юратни, пурнӑҫа юратни, ҫынсене юратни, поэзине юратни, литературӑна юратни, юрату хавхалантарса пырать. Ҫичӗ чӗлхе, ҫичӗ ӑс тенӗ ватӑсем. Ҫиччӗрен ҫиччӗ кӗнекери авторсем поэзи тӗнчинче кашниех уйрӑм сӑн-сӑпатпа палӑраҫҫӗ. Ҫак ҫичӗ халӑхӑн поэзи пуянлӑхне сума суса хисеплесе кӑларнӑ кӗнеке туслӑх кӑшӑлне тата та вӑйлӑрах ҫирӗплетрӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗн указӗпе Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсен правительствине туса хума йышӑннӑ. Унӑн тӗллевӗсем пирки наци телевиденине вӗренӳ министрӗ каласа пачӗ. Чӑваш Республикинче тӗрлӗ йышши обществӑлла организацисем йӗркеленӗ, вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫав шутпа ӗнтӗ ҫамрӑксене пӗрлештерекен орган кирлӗ. Ҫав орган пирӗн шутпа ҫамрӑксен правительстви пулмалла. Кусем каласа пӗлтерес пулсассӑн мӗн калама пулать ӗнтӗ? Тӗслӗхрен, вӗрентӳ ӗҫӗнче хӑйӗн министрӗ пултӑр ҫамрӑксен, культура ӗҫӗнче хӑйӗн министрӗ. Вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса правительство туса хӑйсен йышӑнусем йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак йышӑнусемпе килӗшӳн эпир те вӗсемпе пӗрле ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курса ҫӗнӗ программӑсем хута яма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, ҫак паянхи ал пуснӑ йышӑннӑ документ, указ, Чӑваш патшалӑхӑн ертӳҫин указӗ ҫамрӑксене малалла аталанма, ҫӗнӗ шая ҫӗклеме майсем туса парать тесе шанатпӑр. Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче ҫулталӑкра чи хаваслӑ та илӗртӳллӗ уяв – студентсен кунӗ. Ӑна республикӑра 70 ытла ҫамрӑк паллӑ тӑвать. Вӗренекенсен пурнӑҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑсӑкланчӗ. Канашри техникумра вӗренекен Сергей Васильев малашне нефть тата газ енӗпе аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Чӑваш Енрех юлас ӗмӗтсем пур. Вӗренсе тухнӑ ҫӗре предприятисем уҫӑласса та шанать. Халь ӗҫ профессине алла илет. Студент пурнӑҫӗ питӗ килӗшет тет. Халӗ ӗнтӗ икӗ училищӗрен пӗр техникум тунӑ та пире ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерчӗҫ. Халь практика пуҫланнӑ пулин те эпир уже нумай оборудованипе ӗҫлетпӗр. Чӑваш Енре 2015-мӗш ҫулта ҫамрӑксен ҫичӗ центрне тата вӗсен правительствине хута яма палӑртнӑ. Унта пултаруллӑ яш-кӗрӗм хушма лапамсемпе усӑ курса хӑйсен палӑртнӑ проекчӗсене пурнӑҫлама пултарӗҫ. Вӗсем ҫулсерен тӗнчери форумсемпе слетсене, Молгорода, Иволгана, Тавридана, Селигере тухса ҫӳресе ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Инженерсемпе техника кадрӗсене хатӗрлес енӗпе Чӑваш патшалӑхӗ тӗллевлӗ ӗҫлет. Вӗреннӗ вӑхӑтра студентсем ӗҫпе тивӗҫтерекенсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Диплом илнӗ ҫӗре вӗсене предприятисем ӗҫе вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗнче вӑтам пӗлӳ илекенсем валли ҫичӗ вӗренӳ программи пурнӑҫланать. Вӗсен ӑнтӑлӑвне палӑртса республика Пуҫлӑхӗ стипенди илмелли сертификатсем парнелерӗ. Победителем международных и всероссийских конкурсов. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.